Bore da. Bore da I chi. Hello, good morning. Croeso nôl. Welcome back. Diolch. Chi di eistedd drefnus. Thank you for finding a table. I hope you've all got a seat and made yourselves comfortable. I'm going to turn to English now, just to check that the interpretation equipment is working and everybody whose needs one has got a set. Brilliant. If you'll don your headsets, I will turn to Welsh. Chi'n ynghlywed I nawr, gobeithio'ch bod chi wir. Dyn ni ddim eisiau clywed eich ffôn symudol chi, so wnawn ni ofyn I chi dywelu'ch ffônau os gwelwch yn dda, ond cadwch nhw mas ar bob cyfri, bydde fe'n wych os chi'n defnyddio'r hashnod IALC 2024 mwyn gweud wrth y byd bod ni yma, bore yma. Mae yna ffotograffydd a criw ffilmio yn bresennol, felly os nag ych chi yn awyddus I ymddangos mewn lluniau, newch chi roi gwybod I fi os gwelwch yn dda. Byddwch chi'n gweld bod rhagor o wybodaeth am y gynhadledd ar ein gwefan ni. Ni'n ffrydio'n fyw bore yma, sy'n gyffroes iawn. Mae gwybodaeth am y siaradwyr ac yn y blaen ar ein gwefan. Ac erbyn diwedd yr wythnos, bydd ffilmiau y gynhadledd I gyd yn ymddangos fyna wedi hysdeitlo yn yr iaith wreiddiol a gyda chyfieithiad. Wedyn rhannwch nhw'n heleth pan fydden nhw'n barod os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn I ti, Eleri. Wel, bore da a chroeso cynnes iawn. Bydd llawer ohonoch chi wedi bod i'r lansiad neithiwr, lle gawson ni gyfle I wahodd I groesawu I Gymru y Comisiynwyr Iaith ar draws y byd. Mae'n hyfryd eich gweld chi I gyd yma bore yma eto. Nawr te, o'n I wedi sgwennu araith tua 15 munud ar gyfer bore yma, ond, yn hytrach, dwi yn mynd I chwarae ffilm I chi o gerdd fendigedig Mererid. Wrth gerdded yma bore yma trwy ddinas hyfryd Caerdydd yn yr haul, y cyfan oedd yn mynd trwy fy mhen oedd geiriau anhygoel Mererid Hopwood ein harchdderwydd. Felly cyn bod ni'n dechrau'r gynhadledd ac I osod y cywair am y dydd, ni'n mynd I rannu'r ffilm gyda chi nawr. I ddathlu 10 mlynedd yr International Association of Language Commissioners a chroesawu Gynhadledd Cymru 2024. Cofleidiad y iaith. Bitsizure iskunza, cofleidiad y iaith. Biw era tua lengua, cofleidiad y iaith. Biw la teva jengua, cofleidiad y iaith. Bahachinga I y lawrt, cofleidiad y iaith. Fyf talong, cofleidiad y iaith. Bibe tu lengua, cofleidiad y iaith. Lif iaw tal, cofleidiad y iaith. Cofleidiad y iaith. Cofleidiwn ein iaith and hug her tight. Rhoi iddi fywyd, then watch her take flight. Palabra, palabri, a gorwn y drws i'r geiriau, fortyn y paraula bach tlws. Language, yashik, rech, gair, tongue, tafod, jengwate. Live them, have fun, siarad, yuhe, the story's begun. Cofleidio'r twr ieithoedd under the sun. Teulu'r Algonquian, teulu'r Inuit, teulu'r Athabascan, Facasian, Tringit, Salis, Chimshinan a'i chwiorydd I gyd, cofleidio'r hen ieithoedd o'r newydd drwy'r byd. Ac mynnu'r polisïau, mynnu'r deddfau oll, mynnu'r hawl i'w siarad cyn i'r stori fynd ar goll. Demand the policies, demand the laws, each major headline, each minor subclause. Demand and fight to undo neglect, to give our words, our language, just respect. Ond ti hwnt i'r swyddfa, ti hwnt i'r print man. Rhoi'r iaith dy lais a nodau dy gan, beyond the office, the file and grey spreadsheet. Listen to your language, a faint heartbeat. A thi hwnt i'r cyfarfodydd, gwnaed y galon yn fawr, yngana I geiriau, anadlan hw, nawr. Ac am nad yw hi'n fater o naill ai neu, not either o, cadw neu ddileu, yng nghoflau dy freichiau,
gwna breseb, cryd, i fagu holl ieithoedd diflanedig y byd. Rhoglist yw hanadl, a'i miwsig, clew. Mae'n fater o'i casglu, a'i siarad nhw'n fyw. Hear meanings that lie between black and white in the beat of a breath, and let in the light. Then look through the prism. Let the languages show the world in colour. Learn what they know. Rhodi fywyd iddi hi, a bydd hithau cei weld yn dangos I gwerth hwnt i'r siog ar seld. Precious, beautiful, but nothing without your tongue, your breath. So come on, reach out, rho anadl, life, bywyd, breath, spiritus, sperare, hope, wealth. A mae ti yw gobaith dy iaith dy hun, a hithau y gobaith sy'n rhoi lliw I thlun. Y gobaith sy'n gwybod mai drwy fod ar ddi hun I sgwrs pob iaith y cawn fyw'n gytun. Rho anadl i'r geiriau, rhoi, give. Live your language, let your language live. Coflided y iaith, a'i rhoi hi heddiw der mlaen, ar waith. Wel, dyna hyfryd yn dife. Felly, teitl yn cynhadledd ni heddi yw Cofleidio dy iaith, cynyddu'r defnydd o ieithoedd lleiafrifol a swyddogol. A dwi'n gobeithio'ch bod chi'n gallu teimlo'r angerdd sydd yn y teitl yna. Dwi'n gwybod yn bod ni gyd, fel Comisiynwyr Iaith ac Ombudsmen, yn teimlo'n angerddol am yr ieithoedd a'r siaradwyr ni'n cynrychioli, ac I ni eisiau gweld pob un ohonyn nhw'n ffynnu. I ni wrth gwrs am weld mwy o bobl yn defnyddio'n ieithoedd ni ac yn mwynhau eu defnyddio nhw. Felly mae heddi yn gyfle I ni ystyried a thrafod sut mae deddfu o blaid y Gymraeg wedi effeithio ar ei defnydd yng Nghymru a beth yw'r effaith yn ymarferol, a bydd cyfle prynhawn yma I ni glywed o wledydd eraill ar draws y byd. Ni wedi trefnu'r diwrnod fel bod digon I amser I siarad dros goffi a dros ginio, felly plis gwnewch y mwyaf o'r cyfleoedd hynny I gael trafodaethau. Bydd yna gyfle hefyd I chi ofyn cwestiynau i'n siaradwyr ni yn ystod y dydd. Mae'r gymdeithas yn un sy'n tyfu ac yn mynd o nerth I nerth, ac mae'n bleser gen i'r bore yma groesawu'n swyddogol aelodau newydd i'r gymdeithas, Comisiynydd Ieithoedd Cynhenid Canada a Chomisiynydd yr Iaith Ffrangeg Quebec. 2 gomisiynydd newydd yng Nghanada, felly mae'n braf gweld y model yn parhau I ddatblygu. Rydyn ni hefyd yn croesawu aelodau ar sylwi newydd, Guernsey a Gogledd Macedonia. Doedd yn cyfeillion I Ogledd Macedonia ddim yn gallu teithio, gan nad o'n nhw'n gallu cael visa oherwydd I bod hi'n gyfnod cyn etholiadol yno. Felly, cyd-ddigwyddiad wedi digwydd yn fanna, ond dyna pam na allan nhw ddod. Gobeithio gallwn ni gwrdd â nhw y tro nesaf. Ond mae'n bleser gen I groesawu'r athro Julia Salabanc yma ar ran Comisiwn Iaith Guernsey. Felly, croeso cynnes i'r holl aelodau newydd. I gychwyn y diwrnod, yn bleser mawr gyda fi I wahodd Bethan Webb, dirprwy gyfarwyddwr y Gymraeg Llywodraeth Cymru i'n Hannerch, ac fe hoffwn ni ddiolch yn fawr I Llywodraeth Cymru am I nawdd nhw'r diwrnod sydd wedi gwneud heddi'n bosibl. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Yn gyntaf, ga I ddiolch I chi gyd am y gwahoddiad I siarad ar ran y Llywodraeth ac am y croeso cynnes. Dwi'n hoffi teitl y gynhadledd yma'n fawr. Fel mae Efa wedi deud, mae'n rhywbeth cynnes iawn yn does am gofleidio iaith.
Mae'r teitl yn hynod amserol a rydym ni fel swyddogion wedi bod yn trafod hyn yn ddiweddar. Mae cyswllt unigolyn ar iaith, ei ieithoedd, yn holl bwysig. A mae'r cyswllt emosiynol cryf gyda'r iaith, gweld pwrpas i'r iaith, yn fwy tebygol o annog defnydd. Dim jyst rhywbeth sydd yn digwydd yn yr iard, neu ar lawr y dosbarth, neu yng nghyffiniau ysgol ydy iaith. Mae rhaid i'r iaith gael ei gweld fel ffordd o fyw, ffordd o weithio, ffordd i fwynhau. Mae'r rhaglen heddiw yn hynod ddifyr, a dwi'n edrych ymlaen yn arw i glywed yr amryw sgyrsiau a'r cyflwyniadau. Mae wir yn anrhydedd bod yma a braf gweld cynifer o westeion rhyngwladol. Mae'n holl bwysig ein bod ni yn cael cyfle i ddysgu o'n gilydd. I rannu profiadau bydd ein holl ieithoedd. Mae'n bwysig cefnogi a chynnal rhwydweithiau fel hyn. Mae esiamplau rhyngwladol yn atgyfnerthu'r sefyllfa yma yng Nghymru ac yn ei dro yn ein procio nina i feddwl yn wahanol. Yn sicr, roedd cyflwyno mesur y Gymraeg yn 2011 yn gam pwysig yn hanes yr iaith yma yng Nghymru a sefydlu'r Comisiynydd yn sgil hynny yn gam allweddol. Mae gan y Comisiynydd lais cyhoeddus dylanwadol i erioli dros y Gymraeg yn ogystal â goruchwylio cyfundrefn y safona. Mae gan y Comisiynydd hefyd rôl allweddol i gefnogi gweledigaeth y Llywodraeth o dan Cymraeg 2050 i gynyddu nifer y siaradwyr i filiwn, ond bod y siaradwyr hynny yn defnyddio ac yn mwynhau'r iaith yn ei bywyd beunyddiol. Mae'r Comisiynydd yn lais annibynnol, cyhoeddus, pwysig, ac yna i'n herio ni fel Llywodraeth yn sicr, fel ein bod ni'n gwireddu amcanion ein polisia cyhoeddus ni. Mae herio adeiladol yn holl bwysig i wireddu polisia cyhoeddus. Mae'r safona a gyflwynwyd yn sgil y mesur heb os wedi ennill eu plwy erbyn hyn yma yng Nghymru, ac maent yn ffordd o roi fframwaith glir o ddisgwyliadau a'r sefydliadau ac eglurder i ddinasyddion o'r gwasanaethau y gallant weithiau ei disgwyl erbyn hyn yn y Gymraeg. Maent wedi symud tir pwysig iawn a ges i ynghyd â sawl cydweithwyr yma heddiw yma yn y gynulleidfa y fraint o weithio ar y rheoliadau cyntaf. Roedd yn anodd rhagweld ar y pryd cymaint fyddai ei dylanwad ac wrth i'r system aeddfedu, mae yna lawer iawn o arfer da wedi datblygu ar draws Cymru a mae gwasanaethau wedi gwella o'r herwydd i siaradwyr Cymraeg. Mae Llywodraeth Cymru wedi gwneud 8 set o reoliadau erbyn hyn a mae 130 o gyrff yn dod o dan y safona. Mae gweithredu'r safona wedi bod yn garreg filltir bwysig o ran arferion gweithio mewnol Llywodraeth Cymru hefyd. Mae ystyriaeth o'r Gymraeg wedi newid ac yn sicr mae'r Gymraeg yn fwy gweladwy a chlywadwy yn y swyddfeydd o ganlyniad uniongyrchol i'r safona. Yn ogystal â newid arferion gweithio dydd i ddydd o ran trefnu cyfarfodydd, cyhoeddi dogfennau, darparu gwasanaethau, mae'r safona wedi'n gyrru ni ystyried y Gymraeg wrth i ni wneud priod waith y Llywodraeth, sef datblygu polisia a drafftio deddfwriaeth. Mae nhw wedi golygu fod gan ein staff wasanaethau Cymraeg yn y gweithle hefyd am y tro cyntaf, sy'n golygu fod y gweithle yn dod yn le sy'n cynnig cyfleoedd i staff sydd yn medru'r Gymraeg, arfer a defnyddio ei sgiliau. Mae hyn yn holl bwysig. Bydd Dylan Hughes yn trafod hyn mewn manylder yn y sesiwn banel sydd i ddilyn, ond un o ddynion y safona yw datblygu polisi defnydd mewnol sy'n ymdrin â sut mae sefydliadau yn bwriadu hybu a hwyluso defnydd y Gymraeg o fewn gweinyddiaeth fewnol. Mae polisi Llywodraeth Cymru erbyn hyn yn un pellgyrhaeddol, un sy'n ein hymrwymo i fod yn sefydliad cwbl ddwyieithog erbyn 2050. Mae heddlu Dyfed Powys hefyd yn enghraifft da lle mae'r prif gwnstabl yn gweld bod y Gymraeg yn rhan annatod o blismona.
Mae'r llu heddlu wedi ffurfio partneriaeth gyda'r Coleg Cymraeg a Phrifysgol De Cymru i alluogi bod hyfforddiant cyfrwng Cymraeg ar gael i blismyn newydd. Mae bob plismon newydd yn mynd i dderbyn yr hyfforddiant Cymraeg yma, fel bod ganddyn nhw y gallu i gyfathrebu yn eu cymunedau. Dyn nhw heb wneud hyn i gydymffurfio ar safona, a mae hwn yn bwysig. Maent yn gwneud hyn gan ei bod yn gweld bod angen siarad Cymraeg mwyn darparu gwasanaethau plismona effeithiol. Mae'r corff erbyn hyn yn meddwl tu hwnt i'r safona, a mewn difri calon, dyma ydy llwyddiant y safona mewn gwirionedd, bod cyrff yn dechrau meddwl tu hwnt ac yn dymuno gwneud hynna yn fwy a fwy o'i gwirfodd. Byddwch chi gyd yn ymwybodol bod ni wedi hir ddisgwyl am ganlyniad y cyfrifiad, a mi ddaeth y canlyniadau hynny yn mis Rhagfyr 2022. Roedd y canlyniad yn dangos cwymp yn nifer y siaradwyr, ond am y tro cyntaf, roedd cryn siom y mis cyhoedd yma yng Nghymru, ac roedd y teimlad nad oedd y canlyniadau wir yn adlewyrchu y newid agwedd a'r balchder erbyn hyn. Rydym wedi cael cyfle ers hynny i ddadansoddi cyfrifiad ymhellach mewn mwy o fanylder. Mae'r 23,000 yn llai o siaradwyr yn blant 5 i 15. Bod 10,000 yn fwy o blant yn ein hysgolion cyfrwng Cymraeg, ni o bosib yn tybio mai Covid sydd wrth raidd hyn, bod y plant hynny ddim wedi mynychu ysgolion, a bod hyn yn ei dro wedi cael effaith ar ganfyddiad rhieni. Falla bod chydig o'r ddeud gan rieni yn y cyfrifiad cynt, ond ta waith beth ydy'r rheswm am y cwymp yma yn nifer siaradwyr plant. Y gwir plaen ydy, mae 3/4 ein plant o bobl ifanc yn 16 yn gadael ysgol yn methu siarad ein iaith ni. Mewn ymateb i hyn, rydym yn gobeithio cyflwyno deddf y Gymraeg ac addysg cyn yr ha eleni ar sail cynigion papur gwyn a gyflwynwyd y llynedd, sy'n cynnig rhoi targed miliwn ar sail statudol a gosod nod fod bob plentyn yma yng Nghymru yn gadael yr ysgol yn medru'r Gymraeg, waith bod nhw'n mynd i ysgolion cyfrwng Cymraeg neu cyfrwng Saesneg. Mae'r Gymraeg yn hawl i bob plentyn. Y gobaith yw trosglwyddo arbenigedd sydd wedi datblygu yn ein canolfannau trochi hwyr ar draws Cymru a'r ganolfan dysgu Cymraeg genedlaethol, fel fod yr arfer da yma yn cael ei adlewyrchu a'i roi yn ysgolion cyfrwng Saesneg yma yng Nghymru i efelychu llwyddiant y canolfannau yma ar draws Cymru. Rydym hefyd, fel sydd yn cael ei gyflwyno yn y papur gwyn, yn awyddus i ddefnyddio'r CEFR, yr Common European Framework, so hwn sy'n mapio taith iaith unigolion ar lefel Ewropeaidd. Mae hyn yn digwydd eisoes yng Ngwlad y Basg, Catalwnia, Ffindir a sawl gwlad arall, a felly da ni'n awyddus iawn i efelychu hyn yma yng Nghymru, fel bod ni'n gallu mapio taith bob unigolyn mwyn rhoi y siawns a'r cyfle gorau i bob person ifanc fedru'r Gymraeg yn 16, ac os nad ydyn nhw wedi meistroli erbyn 16, bod yna daith glir iddyn nhw wedyn mwyn gallu caffel yr iaith. Da ni yn ffodus yma yng Nghymru bod yna wersi am ddim i bobl ifanc 16 i 25, a mae'r nifer sydd wedi gofyn am y gwersi yma yn llawer uwch na nathon ni rioed feddwl pan nathon ni gychwyn y fenter honno. Mae nifer yr athrawon cymwys yn y Gymraeg yn parhau yn heriol wrth gwrs, ond mae rhaid i ni gario ymlaen i arloesi. Mae defnydd yn bwysig, ond mae hefyd angen cynyddu niferoedd yn siaradwyr mwyn creu cymunedau o siaradwyr ar draws Cymru. Bydd y bil yn adeiladu'r system gyfredol ac yn sicrhau llwybr clir i bob dysgwr, llwybr gydol oes a phawb o'r blynyddoedd cynnar, ysgolion, colega, prifysgolion a gweithleoedd yn defnyddio yr un mesurydd. Mae'r cyfrifiad hefyd yn dangos shifft iaith pellach yn ein hardaloedd gyda dwysedd uchel o siaradwyr, ardaloedd y gorllewin yn bennaf,
Roedd yn amlwg fod shifft iaith ar waith cyn derbyn ffigurau'r cyfrifiad, ac o'r herwydd sefydlwyd Comisiwn Cymunedau Cymraeg wedi gaderio gan Dr Simon Brooks ym mis Awst 2022. Mwyn edrych ar draws meysydd polisia amrywiol, tai, economi, cynllunio, addysg, cydraddoldeb, datblygu cymunedol, mwyn gwneud cynigion i'r Llywodraeth i geisio atal diriwiad pellach. Un o gynigion pennaf y papur safbwynt gath ei gyhoeddi llynedd oedd cynnig y cysyniad o ddatgan rhai ardaloedd yng Nghymru fel ardaloedd arwyddocâd ieithyddol dwysedd uwch, lle byddai gofynion iaith yn uwch o ran gweithredu dros y Gymraeg yn yr ardaloedd hynny, gweithredu diofyn. Byddwn yn derbyn yr adroddiad terfynol yr ha yma, a byddwn ni wedyn fel Llywodraeth yn ymateb yn swyddogol i'r argymhellion ddaw i law cyn bo hir. Maes arall pwysig yw trosglwyddo iaith. Heb os mae trosglwyddo iaith yn y cartre yn un o gongelfeini cynllunio ieithyddol, fel da ni gyd yn gwybod. Da ni wedi gwneud ymchwil diweddar i mewn i amryw ymreitha i weld os ydy be da ni'n neud yn dal yn ffitio sut ydyn ni yn ymwneud o fewn y cartra ac yn gymdeithasol yn 2024. Ond o gydweithio drwy rwydweithiau ieithoedd llefrifol yn Ewrop, rydym o'r farn erbyn hyn bod angen polisi trosglwyddo ehangach na jest ar gyfer y teulu'n unig. Polisi trosglwyddo sy'n cydnabod pwysigrwydd teulu, trosglwyddo mis pobl ifanc ac yn y gymuned. Rydym hefyd yn cydnabod bod angen cynnal astudiaeth eangfrydig o iechyd yr iaith ac yn cefnogi prosiect Bro, partneriaeth rhwng Prifysgol y Drindod Dewi Sant, Prifysgol yr Ucheldir yn yr Alban a Choleg Iesu Rhydychen. Bydd yr astudiaeth yma yn bwydo i mewn i gynllunio ieithyddol ac ar gael i bawb i ddefnyddio. Rydym am rhy hir wedi bod yn mynd o gyfrifiad i gyfrifiad. Mae'n rhaid edrych yn ddwys ac yn amlach mwyn cyfeirio polisi cyhoeddus. Dwi wedi canolbwyntio yma ar y dair brif her yn deillio'r cyfrifiad, ond mae'n bwysig dathlu llwyddiannau hefyd wrth gwrs, ac mae llawer iawn o bethau i ni ymfalchio'n ynt yma yng Nghymru. Dwi newydd fod yn Steddfod yr Urdd yn Meifod dros y Silgwyn, ac yn wir roedd brwdfrydedd ac asbryd bobl ifanc yno yn codi calon. Da ni'n lwcus iawn hefyd yng Nghymru bod yna rwydwaith a bartneriaid cryf sy'n barod i gydweithio hefo ni fel Llywodraeth. Fedra ni ddim wneud y gwaith yma fel unben y Comisiynydd wrth gwrs, y Mentra Iaith, y Ganolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol, y Coleg Cymraeg, yr Urdd, yr Eisteddfod Genedlaethol, a'r Eisteddfodau Bychain, Rhag, Merched y Wawr, Ffermyr Ifanc, a llu o fentra cymdeithasol. Mae'r holl bartneriaid yma'n bwysig i greu llwyddiant, a rydym ni'n ffodus iawn o'r cydweithio. Mae datganiad o gefnogaeth clir gan Lywodraeth hefyd wrth gwrs yn bwysig tu hwnt i arwain y system. Rydych chi gyd yn yr ystafell yma yn gwneud gwaith holl bwysig ac yn gwneud cyfraniadau amhrisiadwy y hyfywedd eich ieithoedd a'ch diwylliannau chi. Mae gennym ni gomisiynydd yma yng Nghymru sy'n barod i herio, i wthio ni fel Llywodraeth i feddwl yn eang, ond hefyd yn barod i gydweithio pan fo cyfleon i wneud hynny tu hwnt i'r gyfundrefn safona. Mae'r hen ystrydeb yn hollol wir, mewn undeb mae'n nerth, ac gyda'n gilydd, pawb yn yr ystafell yma, mae gwneud gwahaniaeth i'n amryw ieithoedd, a gad i ni barhau ar cysylltiadau cry yma. Gai ddiolch yn fawr iawn eto am y croeso, am y gwahoddiad, a dwi'n edrych ymlaen i sgwrsio a chysylltu efo chi yn ystod y dydd, a diolch eto am y croeso cynnes. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Bethan, ac i ni yn gwybod eich bod chi i gyd yn brysur yn gobeithio yn gweithio ar y ddeddf addysg a'r Gymraeg, ac i'n edrych ymlaen at ymgysylltu ynglyn â hynny pan ddaw caiff ei gyhoeddi. Ni'n symud ymlaen yn nawr
Ac ni'n symud at ein sesiwn drafod gyntaf. A dwi yn mynd i wahodd Osian Llywelyn, Dirprwy Comisiynydd y Gymraeg, beth yw'r teitl cywir, i'r llwyfan, ac fe fydd Osian yn cyflwyno'r gwesteion fydd yn muno a fe yn y sesiwn drafod fydd yn mynd â ni at amser paned. Osian? Diolch yn fawr iawn ti, Efa, am y geiriau yna. Mae'n bleser cael bod yma efo chi y bore yma. Dwi'n mawr obeithio fod y rheini ohonoch chi fuodd yn y lansiad neithiwr wedi mwynhau eich hunan yn y Senedd ac yn bwysicach efallai wedi dilyn cyngor Efa i beidio gorwneud hi, i gael noson gynnar fel eich bod chi yn llawn egni ar gyfer diwrnod o drafodaethau difyr, dwi'n gobeithio. Mi fyddwn ni yn ystod y sesiwn yma, sesiwn banel, yn troi yn ffocws ni at safonau'r Gymraeg. Dyletswyddau cyfreithiol, statudol, gafodd eu cyflwyno am y tro cyntaf yn 2016, ac fel oedd Bethan yn gyfeirio ato fo, mae'r safonau yna wedi'w gosod ar oddeutu 130 o sefydliadau erbyn hyn. A mi fyddwn ni'n ystyried ac yn trafod yr effaith gadarnhaol mae'r safonau yma wedi'w cael ar gyfleoedd i bobl ddefnyddio'r Gymraeg, a hynny'n benodol oddi fewn i weithleoedd wrth i bobl ymgymryd a'i gwaith o ddydd i ddydd. Yn gweledigaeth ni fel Comisiynydd y Gymraeg wrth gwrs ydy Cymru lle gall bobl ddefnyddio'r Gymraeg yn ei bywydau bob dydd. A pan da ni'n ystyried faint o amser da ni gyd yn ei dreulio yn y gwaith, mae gweld cynnydd yn y cyfleoedd gwirioneddol yna sydd gan rywun i ddefnyddio'r iaith yn amlwg yn amcan holl bwysig. Mae strategaeth Llywodraeth Cymru, Cymraeg 2050, wrth gwrs yn cyfeirio at y gweithle fel gofod allweddol ar gyfer cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg ac yn cynnig cyfle i siaradwyr ar bob lefel ddefnyddio ac ymarfer yr iaith. Mae'r safonau yn gosod dyletswydd ar gyrff i ddatblygu a gweithredu polisi sy'n gosod allan y camau a maen nhw'n bwriadu i gymryd i hybu a chwyluso defnydd o'r Gymraeg o fewn i gweithleoedd nhw. A does dim dwywaith fod y safonau wedi bod yn fecanwaith hanfodol yn y blynyddoedd diwetha mwyn gyrru'r newid cadarnhaol hwnnw. Mi rydyn ni fel swyddfa y Comisiynydd wrthi'n gweithio gyda nifer o bartneriaid allweddol, gan gynnwys y sefydliadau mae'r aelodau y panel yma yn i'w cynrychioli. A hynny gyda'r nod o sicrhau yn bod ni yn manteisio i'r eitha ar y cyfleoedd mae'r safonau strategol bwysig yma yn ei roed i ni. A dwi'n gobeithio y fydd y sesiwn banel yma yn gyfle i ni glywed am waith y sefydliadau yn y maes ers i'r safonau gael eu cyflwyno, sut mae hynny wedi chwarae rhan gadarnhaol yn ymgorffori dwyieithrwydd yn rhan naturiol o'i gweithleoedd nhw, ac o bosib i cynlluniau nhw ar gyfer datblygu'r agenda yma ymhellach yn ystod y blynyddoedd i ddod. Felly dwi'n hynod o falch o allu croesawu Dylan Hughes, Prif Gwnsler Deddfwriaethol Llywodraeth Cymru, Freya Owen, rheolwr polisi ar Gymraeg yng Nghyngor Sir Ynys Môn, ac yn ola Rhys Davies, cyfarwyddwr gweithredol strategaeth a datblygu corfforaethol cyfoeth naturiol Cymru, i ymuno efo ni i drafod hyn oll bore yma. Ond cyn i ni fynd i drafodaeth, gai ofyn falle i chi ddod i fyny yn eich tro i sôn am ychydig o funudau am y daith da chi wedi bod arni fel sefydliadau ers i'r safonau yma ddod i rym. Felly, Dylan, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn, Osian. Bore da bawb.
dim ymateb. Right. Oedd hwnna'n brawf. Right. O'n i'n siarad tair wythnos yn ôl, o'n i'n ffodus iawn i gael siarad mewn Gynhadledd yn y Caribi. A nes i sylwi bod pawb, wrth nhw fynd lan i siarad, o'n nhw'n dweud bore da neu prynawn da, ac oedd pawb yn ymateb. A nes i ddweud, wel, fydde hwnna ddim yn digwydd adre. Bydde pawb yn edrych arna i ac yn meddwl, reit, wel, nag i ti'n mynd i ddweud rhywbeth, a nag i ti'n mynd i ddweud rhywbeth diddorol, get on with it. Felly, na i drio eto. Bore da, bawb. Diolch yn fawr iawn. Reit, felly fi siarad am be fi wedi siarad am. Reit, effaith y safonau i ddechrau. Felly, yn gyffredinol, credu bod yn deg i ddweud bod Llywodraeth Cymru yn neud lot o'r pethau i ni'n gorfod wneud o dan y safonau eisoes. Ond, mae'n glir iawn o fewn y sefydliad fod yna newid meddylfryd wrth i'r safonau ddod i rym. A dwi'n meddwl, falle ta'r peth mwyaf pwysig oedd taw hawliau cyfreithiol neu dyletswyddau cyfreithiol oedd y safonau yn hytrach na'r cynlluniau oedd yn gallu bod bach yn amwys o dan yr hen gyfundrefn gyfreithiol oedd gyda ni. Felly oedd hwnna yn rhywbeth nath ganolbwyntio meddyliau, nath yr uwch swyddogion sifil o fewn Llywodraeth Cymru sylweddoli fod rhaid wneud y pethau yma. A fi'n credu bod hwnna felly'n fwy pwysig nag unrhyw beth arall. Mi oedd na bethau ychwanegol o'n i'n gorfod wneud. Oedd rhaid ni fod yn fwy systemataidd. Oedd na dipyn mwy o bethau'n cael ei gwneud yn fewnol ar gyfer y staff, yn hytrach na bod y pwyslais i gyd ar y gwaith oedd yn cael ei wneud i'r cyhoedd. Ond felly, fel fi'n dweud, taw'r ffaith bod yna ddyletswydd cyfreithiol clir oedd y peth mwyaf pwysig. Yr ail beth oedd yn hynod o bwysig oedd y ffaith bod rhaid i ni gael polisi ar y defnydd mewnol, a ni wedi trafod hyn yn barod. Felly chi'n gwybod eisoes bod gyda ni'r polisi weddol newydd yma sydd yn gosod cyfeiriad y sefydliad i fod yn sefydliad dwyieithog erbyn 2050. Ac bod ni wedi mabwysiadu'r polisi yna'n 2020, oedd hwnna'n ffrwyth gwaith blynyddoedd yn agodi, i fod yn onest gyda chi. Oherwydd, i ni ddrafftio polisi yn union, wedyn pan o'n i'n gorfod wneud hynny yn 2016, doedd dim gweledigaeth yn y polisi. Oedd ddim yn amlwg i ni am beth oedd pwrpas y polisi. Oedd e'n adlewyrchiad o beth o'n i'n wneud fel sefydliad, ond oedd e ddim yn gosod unrhyw gyfeiriad. Ac yn ffodus, fi'n credu i ni, oedd mabwysiadu'r polisi defnydd mewnol yn cyd-fynd gyda'r newidiadau gwleidyddol o'n i wedi gweld yn ystod y cyfnod, yn enwedig y polisi ar gyfer yr uchelgais o gael miliwn o siaradwyr yng Nghymru erbyn 2050. Felly, dath 2050 yn ffocws i ni ar gyfer y polisi defnydd mewnol hefyd, ac oedd hwnna'n gyfleis mewn ffordd, achos mwyn perswadio'r bobl o fewn, y gweision sifil, yr uwch gweision sifil o fewn y sefydliad fod hyn yn bosib, roedd 2050 yn ddigon pell i ffwrdd i perswadio pobl bod hyn yn gallu cael ei wneud. Felly, na jyst siarad yn gyflym am y ffordd ni wedi mynd ati. Na sôn am 4 egwyddor ni wedi sefydlu o fewn y sefydliad wrth baratoi'r ffordd. A na i hefyd sôn tym bach am be ni wedi bod yn wneud yn y 5 mlynedd gyntaf, fel rhai o'r pethau oedd yn falle yn fwy hawdd i'w gwneud yn y dyddiau cynnar. Felly, o ran yr egwyddorion, yr egwyddor mwyaf pwysig oedd y ffaith bod ni'n gwneud yr ymrwymiad hir dymor yma ac yn trio arwain y ffordd o fewn sefydliadau Cymru, sefydliadau cyhoeddus Cymru. Felly, yn amlwg, mae yna gyrff cyhoeddus sydd yn gweithio'n Gymraeg, yn Cyngor Sir Gwynedd yn esiampl amlwg. Ond beth oedd Llywodraeth Cymru'n trio wneud wrth ystyried cyrff oedd yn debyg i ni o ran nifer y siaradwyr Cymraeg, enghraifft, ar rôl i ni chwarae o fewn bywyd cyhoeddus Cymru, bod ni'n trio arwain y ffordd. Felly dyna yr egwyddor cyntaf. Yr ail egwyddor oedd
buddsoddi yn y staff. Felly, oedd rhaid i ni wneud yn glir iawn, reit o'r dechrau, bod pobl yn mynd i gael cyfleoedd i ddysgu. A doedd hwnna ddim wastad yn digwydd o'r blaen. Felly, mae yna ddau beth fyna. Cynnig gwell hyfforddiant, cynnig hyfforddiant sydd yn fwy amrywiol, a cynnig hyfforddiant sydd yn gyfleus i bobl o fewn y sefydliad. Felly, fydd yna newid mawr yn yn systemau hyfforddiant yn y Gymraeg, a hefyd rhywfaint o ymrwymiad i roi amser i bobl. Mae'r amser yn beth anodd. Felly mae'n amlwg bod gyda ni amser o ystyried y cyfnod rhwng 9 ac 2050, ond mae cael amser o ddydd i ddydd pan bod pawb yn gorfod gwneud ei gwaith yn rhywbeth sydd yn dipyn fwy heriol, mae rai fi ddweud. A fi allai ddim dweud bod ni wedi datrys y broblem hynny. Y trydydd gwyddor, oedd hwn yn bwysig iawn i rai o'r weision sifil o fewn y sefydliad yn enwedig, oedd bod rhaid ni fod yn sefydliad agored, bod ni'n gynhwysol a bod ni'n amrywiol. Felly, wrth ystyried sut i chi newid i fod yn sefydliad dwyieithog, mae yna ddau beth i chi'n gorfod wneud, yn does? Chi'n mynd i ddod â mwy o bobl mewn i'r sefydliad sydd eisoes yn siarad Cymraeg, neu ych chi'n mynd i hyfforddi'r staff sydd gyda chi i siarad Cymraeg. Wel, wrth gwrs, mae rhaid chi'n gwneud cyfuniad o'r ddau beth hynny. Ond un o'r pethau oedd yn bwysig iawn oedd bod ni ddim yn mynd i drio neu roi'r argraff neu hyd yn oed yn mynd i symud tuag at unrhyw fath o system lle bod yn amhosib i bobl i ymuno â Llywodraeth Cymru oni bai i bod nhw eisoes yn siarad Cymraeg. A'r pedwerydd gwyddor oedd i drio adolygu'r system yn rheolaidd a trio hwyluso'r bobl i fod yn gallu defnyddio'r Gymraeg yn y gwaith. Nawr, eto, byddwn ni'n dweud o hwn yw'r falle'r peth mwyaf heriol sydd gyda ni, sef mae'n amlwg, unwaith i chi'n dod yn sefydliad dwyieithog, mae'n amlwg bod chi'n gallu gweithio yn dwyieithog. Ac oedd rhywfaint o'r ysbrydoliaeth am hyn wedi dod o'n mhrofiad i o weithio yn Mrwsel, lle oedd cyfarfodydd yn symud o Saesneg i Ffrangeg yn naturiol. Oedd pobl yn cael siarad yn pwy bynnag iaith o'n nhw fwyaf cyfforddus, ond oedd pawb arall yn deall o iaith arall. Dyna'r uchelgais. Ond nes bod pawb yn gallu deall yr iaith arall, i chi ddim yn gallu gwneud hynny, oni bai bod chi'n dibynnu ar gyfieithu ar y pryd, neu wrth gyfieithu dogfennau. Felly mae symud o un system i'r llall yn heriol iawn, a fi'n credu bod hwnna falle yw un o'r pethau i ni dal yn trio datrys, a gobeithio fydd yna syniadau'n dod o'r drafodaeth heddi. Felly na'r egwyddorion hir dymor, ond yn y 5 mlynedd cyntaf, oedd yna ffocws ar 5 peth. Na i fynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn, achos oes dim lot o amser dy fi. Ond y peth cyntaf oedd arweinyddiaeth. Oedd angen gwell arweinyddiaeth, oedd hwnna'n eitha amlwg. Doedd y Gymraeg ddim yn wyladwy iawn o fewn yr uwch wasanaeth sifil. Roedd nifer y siaradwyr Cymraeg yn is o fewn yr uwch wasanaeth sifil. Erbyn hyn, fi'n credu bod hwnna wedi newid o ganlyniad i arweinyddiaeth y prif weinidog neu'r cyn prif weinidog ar ysgrifennydd parhaol. Ac erbyn hyn, mae 25% o'r uwch wasanaeth sifil yn Llywodraeth Cymru'n dysgu Cymraeg, sydd yn ddwywaith y ganran ar gyfer y sefydliad yn gyffredinol. Yr ail beth i ni wedi pwysleisio, fi wedi trafod hwn yn barod, yw hyfforddiant, gwell hyfforddiant, a mae gyda ni ystadegyn eitha syfrdanol fan hyn. Mae nifer y dysgwyr wedi cynyddu gan 740% ers lansio'r strategaeth ym mis Mai 2020. Nawr mae ystadegau'n gallu bod yn gamarweiniol, mae hwnna'n edrych yn nifer enfawr. Mae dal yn dipyn llai o bobl nag i ni angen i fod yn dysgu Cymraeg mwyn cyrraedd y nod, ond ni'n amlwg yn mynd yn y ffordd cywir. Y trydydd peth oedd newid rhai o'n systemau recrwtio ni, felly fel wedys i'n gynharach, ni ddim am fod yn sefydliad sydd wedi cael, a ni am fod yn agored i bawb i ymuno ar Llywodraeth, ond ar yr un pryd, ni am roi mwy o bwyslais ar yr iaith, a'r ffaith bod yr iaith yn sgil sydd yn ddefnyddiol iawn i'r sefydliad ac yn ddefnyddiol iawn i bawb yng Nghymru. Ac yn ola,
technoleg, felly un o'r pethau i ni'n trio wneud hefyd yw defnyddio'r technoleg sydd gyda ni, a peth o'r technoleg sydd yn datblygu, so pethau fel Microsoft Translator, ond hefyd just wneud pethau'n haws wrth ryngweithio gyda'r system cyfrifiadurol sydd gyda ni o fewn y sefydliad. Eto mae pethau'n mynd yn y ffordd cywir, ond mae yna lot o ffordd i fynd hefyd, byddwn ni'n dweud. Ond i orffen, jyst dweud fel, i fy nôl i'r dechrau, felly o'n i'n sôn am arwyddocâd y safonau, a fi'n credu felly to'r peth pwysica am y safonau yw'r ffaith bod ni wedi mabwysiadu'r polisi yma, a fi'n credu byddwn ni heb wneud hynny, ond i bai am y safonau. Felly, dyna'r nodyn positif i orffen. Diolch yn fawr iawn. Bore da. Ffreier ydw i. Dwi am ddechrau drwy ofyn am faddeuant. Dwi'n meddwl mai y nodwedd ohono ni siaradwyr Cymraeg y gogledd o'r Llewyn i siarad reit gyflym. Wedyn dwi'n atgoffa fy hun rwan i bwyllo, ond ia, gofyn am faddeuant a dwi'n ymddiheuro rhag blaen i'r cyfieithwyr. Diolch i chi. Ia, fel dwi wedi sôn, ffreier ydw i a braint ydy cael bod yn reolwr polisi ar Gymraeg ar gyfer cyngor Sir Ynys Môn. A dwi'n meddwl i fedru gwerthfawrogi ella yn taith ni i fod yn sefydliad sydd yn gosod pwyslais ac yn defnyddio mwy o'r Gymraeg. Dwi'n meddwl bod angen gosod rhywfaint o gyd-destun yn enwedig i'r rheini ohonoch chi sydd ella ddim o'r gyfarwydd a daearyddiaeth Cymru. Ond Ynys ydy Ynys Môn. Mae hi'n ardal wledig, hardd iawn yng ngogledd orllewin Cymru, wedi chysylltu â'r tir mawr a dwy bont. Ond fel dwi'n deud, ardal bendigedig, rhai o dreitha hyfryta Cymru, a fel dwi'n sôn, braint iawn, braint mawr wedi cael gweithio mewn ardal mor hardd. Da ni yn boblogaeth o oddeutu 39,000, a mae dros hanner y boblogaeth honno yn medru siarad Cymraeg. Da ni'n hynod o ffodus i fod yn un o'r chydig leoedd yng Nghymru, lle mae dros hanner y boblogaeth yn defnyddio'r Gymraeg o ddydd i ddydd. Mae gennym ni rai cymunedau lle mae dros 70% yn defnyddio'r Gymraeg, a prin ydy'r cymunedau hynny'n anffodus, ond da ni'n hynod o falch o fod ar statws yma yn Ynys Môn. Mae'r cyfraddau yna yn amrywio yn sylweddol o ardal i ardal. Mae gennym ni bocedi o'r ynys yn enwedig amgylch yr arfordir, lle mae yna gyfraddau llawer iawn llai yn defnyddio'r Gymraeg. Wedyn mae yn boblogaeth amrywiol o safbwynt dewisiadau, demograffeg iaith. Ond eto fydd, mae yna lot fawr o ewyllus da tuag at y Gymraeg, rhywbeth dwi'n meddwl sydd ar gynnydd fel mae'n digwydd. So ni'n sôn bod ni'n boblogaeth o 39,000, boblogaeth sydd yn crebachu, a fel awdurdod lleol sy'n gwasanaethu y cymunedau, da ni yn cael yn effeithio gan nifer o'r heriau sydd yn wynebu ardaloedd gwledig yng Nghymru. Rhain ni'n amrywio o ddiffyg cyfleoedd economaidd, difreintiedd, a llwydo pobl ifanc, a phoblogaeth hŷn hefyd sydd yn tyfu. Y cyngor ydy'r prif gyflogwr o bellffordd. Da ni yn cyflogi oddeutu 2,500 o weithwyr. Mwyafrif ohonyn nhw, dwi'n meddwl, yn dŵad o'n poblogaeth leol ni. Fel awdurdod lleol a chyngor, da ni yn gyfrifol am ddarparu ystod o wasanaethau o addysg, tai, gwasanaethau cymdeithasol, cynnal priffyrdd a rheoli gwastraff i enni dim ond ychydig. Fel cyngor sir, mae gynnon ni hanes hir a balch o fod yn cynnig gwasanaethau yma yn Gymraeg i'n pobl leol. Hyn yn mynd yn ôl i gyfnod y gyfundrefn cynlluniau iaith yn ôl yn y 90au, gyfeiriodd Dylan atyn nhw yn gynharach. Cyfundrefn meddalach o bosib o safbwynt dyled swyddau iaith, ac un lle da ni wedi adeiladu arno fo wrth gwrs drwy ddyfodiad y safona. Wedyn, fel o'n i'n sôn, llawer o'n gweithwyr ni yn byw yn lleol, da ni'n tueddu i recriwtio o'n boblogaeth leol, ac felly o ganlyniad i hynny, dwi'n falch iawn o ddweud bod gan dros 90% o'n gweithlu ni
elfen o allu a sgiliau yn y Gymraeg. Mae hynny wrth gwrs yn amrywio. Rhai ella'n llai hyderus i Cymraeg, ond at ei gilydd, da ni'n ffodus a breintiedig bod gynnon ni gynifer o siaradwyr Cymraeg yn gweithio i ni. Wedi dweud hynny, teg ydi dweud fel sefydliad yn bod ni wedi bod ar siwrna ers dyfodiad y safona yn 2016 i gynyddu yn defnydd mewnol ni o'r Gymraeg. Mae ganddo ni polisi lleol da ni wedi fabwysiadu i gyd-fynd ar safona, a fel rhan o'r polisi hwnnw mae ganddo ni nod o fod yn gwneud y Gymraeg yn brif iaith yn gweinyddiaeth ni ar lafar ac hefyd yn ysgrifenedig. A dwi'n hynod falch o allu dweud yn bod ni yn agos iawn at gyrraedd y nod hwnnw. Mae'r Gymraeg bellach yn un o amcanion strategol y cyngor. Mae hynny'n golygu bod y Gymraeg yn cael ei ystyried gan gyngor sir Ynys Môn ar y cyd hefo amcanion eraill megis addysg, gofal cymdeithasol, tai, yr economi a newid hinsawdd. Wedyn dwi'n gobeithio bod hynny yn cyfleu i chi pwysigrwydd y Gymraeg i ni fel corff. Fel sefydliad, mae'n harweinwyr ni yn uwchswyddogion a hefyd yn wleidyddion 35 o aelodau etholedig. Wedi penderfynu datblygu'n defnydd mewnol ni o'r Gymraeg mewn ffordd graddol a bwriadus, a hyn mwyn adeiladu ar ewyllus da yn cydweithwyr ni a dod â pobl efo ni. A dwi yn edrych ymlaen fel rhan o'r sgwrs bore yma i gael trafod rhai o'n cynlluniau ni'n mhellach. Diolch yn fawr. Bore da. Gwych. Diolch yn iawn. Ymateb. Prys Davies sy'n enw i, a dwi'n gweithio i gorff o'r enw Cyfoeth Naturiol Cymru. Dwi'n mynd i dreulio'r 5 munud yma yn sôn ychydig bach wrthych chi am y corff ei hun, pwy ydyn ni, yn gweithlu ni, a wedyn ychydig am y daith. Mae'r rhan cyntaf efallai'n bwysig i chi allu deall y daith da ni wedi bod arni a lle da ni'n mynd. Felly, Cyfoeth Naturiol Cymru, ni yw prif gorff amgylcheddol Cymru. Da ni'n gorff hyd braich o'r Llywodraeth, felly da ni'n cael y rhan fwyaf o'n incwm, ond nid o'n holl incwm o'r Llywodraeth. A'n pwrpas ni yw sicrhau rheolaeth gynaliadwy o'n adnoddau naturiol. Da ni'n gorff reit unigryw, does na ddim corff tebyg i ni yn bodoli yn y byd. Hynny i raddau oherwydd da ni wedi dod â cyrff gwahanol at ei gilydd yng Nghymru i greu y corff yma. Da ni wedi dod â cyrff coedwigaeth, cyrff natur a cyrff amgylcheddol at ei gilydd i greu y corff yma. Felly does na ddim corff tebyg iawn yn bodoli mewn gwledydd eraill. Oherwydd hynny, mae ganddo ni ystod o swyddogaethau amrywiol. Felly, da ni'n, enghraifft, yn reoleiddiwr, da ni'n rheoli i atal llygredd. Da ni'n gynghorydd ac yn gynghorydd statudol, da ni'n darparu cyngor ffurfiol i'r Llywodraeth, i awdurdodau lleol, i ystod o gyrff a busnesau. Da ni'n arbenigwyr polisi mewn meysydd amgylcheddol. Da ni'n rheoli tir. Da ni'n gyfrifol am rheoli tua 700 o dirwedd Cymru. Rhan fwyaf o hynny'n goedwigaeth, ond hefyd mae natur pwysig o fewn y 700 na hefyd. Da ni'n ymateb i argyfyngau, felly da ni'n ymateb i lefogydd a paratoi ar gyfer nhw ac argyfyngau amgylcheddol. A da ni'n hefyd yn adeiladu lot o bethau neu yn cynnal prosiectau. Da ni'n adeiladu amddiffynfeydd rhag lefogydd, da ni'n cynnal prosiectau adfer mewn diroedd a phethau tebyg ac hefyd wrth gwrs da ni'n cynaeafu lot o goed ac yn gwerthu'r coed na ymlaen i'r diwydiant. Felly mae hwnna'n rhoi syniad i chi o'r ystod o bethau da ni'n gwneud, a falle bod hwnna'n rhoi hefyd syniad i chi o'r gweithlu sydd angen arno ni. Mae ganddo ni weithlu cymysg iawn, felly mae angen pobl arno ni sy'n gallu bod yna ar lawr gwlad yn gweithio gyda ffermwyr, yn rhoi cyngor iddyn nhw, yn gweithio gyda busnesau, yn edrych ar ôl yn coedwigoedd, yn rhoi cyngor statudol o bersbectif arbenigol i gyrff gwahanol
staff corfforaethol hefyd a rheoleiddir. Mae ganddyn ni ystod o arbenigeddau sydd angen arno ni i wneud yn gwaith beunyddiol. A da ni'n gorff ledled Cymru. Does na ddim lot o gyrff cyhoeddus yng Nghymru sydd yn gwasanaethu Cymru gyfan, a da ni'n un o'r cyrff hynny. Felly mae'n staff ni ledled Cymru. A mae'n bwysig iawn bod ganddo ni staff ledled Cymru, pan mae ganddo ni lifogydd yn digwydd yn Mhenllyn neu yn Wrexham, mae'n bwysig bod ganddo ni bobl yna sydd yn ymateb ar lawr gwlad. Yn ogystal â staff, felly, lle nad yw lleoliad yn bwysig, y staff gwyddonol, arbenigol, maen nhw'n gallu bod yn unol ei. Felly eto, mae hyn yn rhoi felly syniad i chi o'r anghenion ni o ran y gweithlu, lle mae angen iddyn nhw fod a lle nad ydy o'n bwysig. Da ni hefyd yn cynrychioli Cymru raddau helaeth. Mae 40% o'r staff ni yn rhugl yn y Gymraeg. Ond eto, maen nhw wedi dosbarthu'n amrywiol ar draws Cymru. Felly, mae ganddo ni lot iawn o swyddfeydd a depos i gynorthwyo ni wneud yn gwaith. Fydd rhai o'r rheini yn gweinyddu ac yn gweithio'n llwyr drwy gyfrwng Gymraeg. Fydd na eraill efo lot mwy o staff yn nhw, felly lle mae dwyieithrwydd yn lot mwy naturiol, neu efallai'r Saesneg fyw prif iaith y swyddfa. Felly, da ni'n gymysg, a mae ganddo ni broffil ieithyddol cymysg, ond hefyd mae ganddo ni anghenion penodol mewn meysydd penodol wrth i ni chwilio am arbenigwyr dydwch yn y maes natur, lle mae angen sgiliau penodol arno ni. Felly, pan mae'n dod i recriwtio, mae hwnna'n rhoi heriau i ni o ran yn proffil ieithyddol. Felly, dyna chydig am y corff. Beth am yn taith ni wedyn? Felly, sefydlwyd ni 11 mlynedd nôl yn 2013. Nathon ni ar 3 corff yma at ei gilydd i greu y corff newydd. Ac un o'r polisïau cyntaf ganddo ni oedd cynllun iaith. Cynllun iaith i'r corff newydd yma, gyda un llygad ar y safonau oedd yn cael ei datblygu yn dod lawr y lein a ddaeth i rym mewn rhai blynyddoedd. Felly oedd y cynllun iaith nathon ni fabwysiadu yn 2013 yn reit arloesol i lot iawn o'n staff ni. Oherwydd, fel rhan o'r cynllun yna, roedd na bolisi iaith mewnol. A roedd hwn yn rhywbeth estron iawn i ran fwyaf o'n staff ni bryd hynny. Dim ond un corff oedd o polisi iaith mewnol wrth greu y corff. Felly, da ni dros y ddegawd diwethaf wedi bod ar dipyn o daith, nid yn unig yn sefydlu y corff, yn rhoi safonau cyson i'r corff, yn allanol, yn ogystal ac yn fewnol, ond yn creu'r ymwybyddiaeth yma ynglyn â Gymraeg a pa mor ganolog ydi o yn corff ni. A dwi'n credu, os dwi'n sôn am y camau pwysig da ni wedi cymryd fel corff ar y daith yna, cysondeb gwasanaeth yw stori y ddegawd gyntaf. Da ni wedi gofod gweithio'n galed wrth unog 3 corff gwahanol, wrth ddod â ystod o bolisi at ei gilydd i greu un corff newydd, i sicrhau bod ganddo ni gysondeb yn y ffordd da ni'n darparu gwasanaethau i bobl ar lawr gwlad, i fusnesau, yn ogystal ag un staff ni yn fewnol, ac yn gynyddol yn fewnol. Oherwydd mae ganddo ni bolisi o gynyddu y dwyieithrwydd y corff, a dyna beth da ni wedi bod yn gwneud. A felly fel un neges bwysig o le da ni wedi gwneud y gwahaniaeth, byddwn ni'n sôn taw y gwaith caib a rhaw yw falle y cam cyntaf pwysig. Y gwaith o sicrhau bod ganddo ni'r canllawiau priodol yn ei lle, y cymorth i staff, cynlluniau mentora, y gwaith beunyddiol o un flwyddyn i'r llall i sicrhau bod ni'n cynyddu y defnydd o Gymraeg ac yn ei wneud o'n weladwy ar draws y corff, ar draws yn holl swyddfeydd ni. Felly mae hwnna'n gam hynod o bwysig. Da ni wedi clywed tipyn eisoes ynglyn â hyfforddiant ieithyddol. Nathon ni sefydlu cynllun hyfforddiant iaith yn 2014. Felly eto, un o'r pethau cyntaf nathon ni wneud fel corff. Mae hwnna wedi bod yn hynod o bwysig i ni i'r pwynt rwan lle mae 10% o'r corff yn ran o'n cynllun hyfforddiant iaith ni ar y pwynt yma. Felly mae yna bwyslais sylweddol wedi cael ei roi ar hyfforddiant yn negawd cyntaf y corff yma. Ambell i neges arall, neu beth da ni wedi canolbwyntio arnyn nhw. Arweiniad cryf o'r cychwyn. Da ni wedi cael 2 brif weithredwr. Un yn rhugl yn y Gymraeg, a nath rhoi'r ffocws cychwynnol i ni, a'r un presennol yn ddysgwraig, ond mae'r 2 wedi bod yn wych i ni o ran rhoi'r disgwyliad a'r ffocws a'r pwysigrwydd i'r Gymraeg.
bod Cyfoeth Naturiol Cymru yn gorff dwyieithog a bod ni ar daith. A mae'r neges yna'n holl bwysig yn staff ni gael gweld hynny. Felly yna'r peth pwysica fydden ni'n pwysleisio yw bod ni wedi ceisio gwreiddio y Gymraeg ym mhwrpas y corff. Felly o'r cychwyn, doedden ni ddim yn canolbwyntio ar yr elfennau o'r cynlluniaeth, oedd ynglyn â'n gwasanaeth ni'n cwsmeriad, y gwasanaeth i'n gilydd o fewn y corff, a pam bod cynaliadwyedd ieithyddol yr un mor bwysig a cynaliadwyedd yr amgylchedd. Ac bod y neges yna yn ymdreiddio drwy popeth da ni'n gwneud, ac yn parhau rwan, da ni newydd paratoi cynllun corfforaethol newydd, da ni wedi drafftio ein gwerthoedd a'r cynnwys hynna yn ddwyieithog. Nathon ni ddrafftio'n Gymraeg yn ogystal ac yn Saesneg, oherwydd mewn ieithoedd gwahanol, da chi'n mynegu chi'n yn wahanol. Felly mae'n gwerthoedd Cymraeg ni yn swnio chydig yn wahanol i'r rai Saesneg o'r herwydd. Felly, da ni'n 11 mlwydd oed rwan, da ni wedi cymryd lot o gamau pwysig, ond i fynd nôl, dwi'n credu, at y pwynt oedd Bethan yn wneud, mae'r safonau yn y cefndir i ni, dwi'n credu bod ni'n edrych ymlaen tu hwnt i'r safonau rwan ynglyn â'r camau nesaf da ni eisiau cymryd fel corff. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri am yr cyflwyniadau yna ac am lynu yn gaeth at yr amserlen yn hynny o beth. Os ga i ddechrau efo ti, Dylan, oeddet ti'n sôn yn fanna am yr angen i gael polisi yn ei le yn 2016 pan ddoth y safonau i rym am y tro cyntaf, ond efallai'r teimlad yna bod angen i'r polisi gael pwrpas, a dwi'n cymryd mae pennu'r weledigaeth a'r nod hir dymor yna sydd yn rhoi yr pwrpas yna i chi fel sefydliad. Fedri di sôn falle ychydig yn fwy am sut mae cael y nod yna o weledigaeth hir dymor ar gyfer 2050, sut mae hynny wedi hwyluso'ch gwaith chi a wedi cynnig fwy o ffocws efallai i'r hyn da chi'n geisio ei gyflawni, efallai oedd ddim yna yn 2016, gan eto fynd nôl at y pwynt o'r angen i fynd tu hwnt i'r ddyletswydd ynddo'i hun. Iawn. Be nethon ni, dath y safonau i rym, yn cael ei Ebrill 2016, rhywbeth fel yna. Ac wrth gwrs, fe gyd yn ffurfiwyd ar safonau, fe greuwyd polisi defnydd mewnol, ond oedd y polisi yma ddim yn dweud unrhyw beth. Oedd e'n bolisi oedd yn adlewyrchu beth oedd y Llywodraeth yn wneud ar y pryd. Oedd na farc cwestiwn, mae rai fi ddweud pinnau bod y polisi yma yn hybu a hwyluso yn y ffordd oedd y mesur yn awgrymu ddylsyn ni fod yn wneud hynny. Felly, be nethon ni oedd mynd nôl at yr ysgrifennydd parhaol ac i ddweud, wel, mae gyda ni'r polisi yma, ond dys dim pwrpas iddo fe. Dy ddim yn mynd i newid unrhyw beth. Ac i fod yn deg iddo fe, nath e ddweud, reit, okay, fi'n derbyn hynny, rowch grŵp o bobl at ei gilydd i ystyried y peth. Nethon ni hynny, nethon ni sicrhau bod y bobl yna'n gymysgedd o bobl, hynny yw, oedd e ddim yn llawn pobl oedd yn siarad Cymraeg, oedd fydde gyda syniadau clir am y polisi defnydd mewnol. Ac beth oedd ddiddorol am y broses hynny, oedd pris fel mae'n digwydd yn un o'r bobl oedd yn y grŵp. Gathon ni gyfarfod, oedd y cyfarfod agoriadol o'r grŵp, nath y siaradwyr Cymraeg ddim dweud unrhyw beth am yr hanner awr gyntaf. Ond nath y bobl oedd ddim yn siarad Cymraeg fabwysiadu'r polisi i bob pwrpas. Nathon nhw ddweud, wel, mae'r sefyllfa wleidyddol yn glir, mae cyfeiriad gwleidyddol wedi cael ei osod, sef miliwn o siaradwyr cynnydd sylweddol yn y defnydd o'r iaith. Felly, o ganlyniad, dim ond un nod galle'r polisi gael, sef bod yn sefydliad dwyieithog. Ac oedd hwnna'n ddiddorol iawn yn ei hun. Ond o ran pwysigrwydd y nod,
beth sy'n fwyaf pwysig i fi yn amlwg iawn yw bod yn anodd iawn i gyrraedd y nod. Felly mae hwnna yn sicrhau bod yna bwyslais ar y polisi, achos i ni'n gorfod sicrhau bod pethau'n cael ei gwneud yn gyson mwyn i ni gael siawns o lwyddo. Ac yn hynny o beth, doedd cyfnod y pandemig ddim yn help. Lansiwyd y polisi mis Ebrill ugen. Felly oedd y lansiad ddim yr un byddwn ni wedi gobeithio i gael, achos fel o'n i'n dweud yn gynharach, o'n i am geisio gosod y siampl, ac am resymau amlwg wnaethon ni ddim lansio'r polisi gyda llawer o ffys. Ond fi'n gobeithio erbyn hyn bod pobl yn fwy ymwybodol o'r be ni'n trio wneud, a mae hwnna'n rhan bwysig o'r holl beth. Oedd ti'n sôn fan am, mae nod hir dymor, mae nod uchelgeisiol. Pa mor bwysig ydy gael cynlluniau, mae ganddoch chi gynllun gweithredu hyd at 2025 sydd yn rhoi amcanion falle chydig yn fwy tymor byr. I ba raddau mae hynny'n bwysig i sicrhau eich bod chi a sicrwydd eich bod chi ar y trywydd cywir ac falle yn rhoi rhyw elfen o atebolrwydd o ran gweithredu'r camau hynny tuag at y nod. Ie, wel, beth o'n i'n drio wneud oedd sicrhau bod pobl yn sylweddoli faint oedd yn gofod cael ei gwneud cyn 2050, i fynd o'r sefyllfa i ni, lle dylswn i ddweud, mae'r ganran o siaradwyr Cymraeg o fewn y Llywodraeth yn cyfateb ar ganran yng Nghymru yn fwy cyffredinol. Felly mae angen newid mawr yn y sefydliad mwyn dod yn sefydliad dwyieithog. Felly, oedd dau beth yn mynd mlaen. Un oedd bod ni am greu system, felly mae'r cyfnodau yma o 5 mlynedd yn system. Yr ail beth o'n i'n trio wneud oedd peidio wneud unrhyw beth oedd yn rhy ddadleuol yn y dyddiau cynnar. Felly mae'r 5 mlynedd gyntaf wedi cael ei gynllunio i wneud pethau sydd yn weddol hawdd. Ond y trydydd beth oedd yn bwysig yw'r edrych ar yr ystadegau. Felly mae'n ystadegwyr ni yn wneud gwaith i ni ar y funud, yn edrych ar beth sy'n gorfod newid. Felly, fel o'n i'n dweud yn gynharach, i newid natur ieithyddol y sefydliad, mae rhaid i ni recrwtio mwy o bobl, a mae rhaid i ni hyfforddi mwy o bobl, ac i ni'n trio gweithio mas pa benderfyniadau sy'n gofod cael ei gwneud erbyn pryd, mwyn i ni fod wedi gallu cael digon o hyfforddiant a wedi cael y newid felly sydd yn dod wrth recrwtio tym bach yn wahanol hefyd. Os gai droi at y tŷ pris, mi oedd Dylan yn amlwg yn sôn am weledigaeth a nod hir dymor Llywodraeth Cymru i ddod yn sefydliad gwirioneddol ddwyieithog erbyn 2050. Ffreier yn crybwyll y nod mae Cyngor Môn wedi wasod yn hynny o beth. Oedd ti'n sôn yn dy gyflwyniad am y daith dych chi fel Cyfoeth Naturiol Cymru wedi bod arni ers 2013 a falle bod na ffocws wedi bod ar gysondeb mewn gwasanaethau, dwi'n credu y gwnes di gyfeirio ato fo. Ydy gosod nod ac amcan a gweledigaeth hir dymor yn rhywbeth y gwneithwch chi i ystyried ar y pryd, neu ydy hynny'n rhywbeth ydych chi'n deisyfu wneud wrth i chi gamu i mewn i'r cyfnod nesaf yma? Ie, dwi'n credu pam nathon ni sefydlu y corff ar y cychwyn a sefydlu a mabwysiadu'r cynlluniaeth cyntaf, mi nathon ni fabwysiadu cynllun a polisi fydde yn cefnogi y datblygiad o gorff dwyieithog. Felly oedd y nod cyffredinol yna, a dyna beth ni wedi bod yn ceisio gwneud, mewn ffordd rhywfaint yn anstrwythuriedig dros gyfnod o ddegawd. Felly cymryd cyfleoedd pan oedden nhw'n bodoli, mabwysiadu'r polisi, helpu sicrhau bod y rhan fwyaf o'n staff ni yn deall pam bod ganddo ni gynlluniaeth a pam bod ganddo ni bolisiaeth mewnol, fel bod nhw ddim yn gweld hyn yn fygythiad, ond bod nhw'n gweld y Gymraeg yn rhan ganolog i'r hyn maen nhw'n cyflawni o ran eu gwaith nhw. Felly, ar un ystyr, oedden ni gam tu ôl rhai cyrff eraill, oherwydd oedd angen i ni sefydlu y berchnogaeth yna o fewn y gweithlu.
i'r Gymraeg, a dwi'n credu bod hynny'n bodoli rwan. Ond dwi hefyd yn ymwybodol iawn nad oes ganddo ni strategaeth ni amcanion dymor hir. Felly mae ganddo ni bolisi, ond oes ganddo ni ddim cynllun pendant fel y cyfryw. Mae ganddo ni, da ni'n mabwysiadu cyfleoedd pan maen nhw'n codi, felly da ni ar fi'n cyflwyno system reoli dysgu a e-ddysgu mis nesaf. Fydd yn hollol ddwyieithog, fydd yn darparu a sicrhau ystod lot mwy cyflawn o gynnwys dysgu, nid dysgu'r Gymraeg, ond dysgu pynciau gwahanol yn ymwneud â gwaith y corff. A mae rhain i'n gyfleoedd pwysig i ni gymryd, ond dwi'n credu na'r cam nesau ni fel corff yw bod ni'n edrych ar ein gweledigaeth ni. Felly bron tu hwnt i'r safonau rwan, lle da ni eisiau bod mewn 5, 10, 15 mlynedd, ychydig fel oedd dylen yn amlinellu fan yna, dwi'n credu bod ganddo ni'r sylfeini yn ei lle rwan, a mae rhaid ni nawr ddechrau edrych tuag at y gorwel yn hytrach na wythnos nesaf fel petai. Gwych. Diolch yn fawr iawn i ti am hynny. Os ga i droi at Freuer, mi nes di gyfeirio at y peth yn fanna mewn gwirionedd, Rhys, yr angen i ddod â phobl gyda chi ar y daith yma o fewn eich gweithleoedd, a mi nes di sôn yn dy gyflwyniad, Freuer, am yr angen i sicrhau y wyllus da staff ac i ddod â phobl, fel dwi'n dweud, ar y daith yna. Felly di sôn rhywfaint am pa gamau da chi wedi rhoi ar waith a sut da chi wedi mynd ati i ddod â staff Cyngor Môn ar eich daith chi. Wrth gwrs, dwi'n teimlo allai'n pwysleisio digon statws Ynys Môn fel ynys, a dwi'n golygu hynny yn yr ystyr haniaethol hefyd. Mae yna boblogaeth arbennig unigryw ar Ynys Môn, a hynny wrth gwrs yn cael ei adlewyrchu wedyn yn gweithlu ni. Ond yn fuan iawn dwi'n meddwl beth eithon ni sylweddoli fel sefydliad ydy na fydda gosod polisi heiarnaidd, nid dyna fydda'r ffordd i adeiladu ar yr ewyllus da fel o'n i'n gyfeirio ato fo'n gynharach. Mae yna her neilltuol dwi'n teimlo, a dwi'n galw fo'n her yn hytrach na problem yn Ynys Môn. Mae diffyg hyder yn y Gymraeg yn ffactor sy'n effeithio yn gweithlu ni yn eitha sylweddol, a fyswn ni'n amau allan fwy na rhai sefydliadau eraill sydd yn agos i ni fel cyngor. Mae gennym ni, o'n i sôn bod yna dros hanner yn poblogaeth ni'n siarad Cymraeg, ond mae gennym ni, mae'n ddrwg i ni, mae gennym ni 70% a dealltwriaeth o'r iaith, felly canran sylweddol yr ychang Nghymru o bobl sy'n deall Cymraeg, sydd wedi dysgu hi yn yr ysgol, ond ddim wedyn o reidrwydd yn defnyddio hi yn ei bywyd bob dydd. A be da ni'n glywed yn aml fel swyddogion polisi, wrth benodi pobl yn teimlo nad ydyw Cymraeg nhw ddigon da, a yn fuan iawn wedi sylweddoli wedyn na fydda gosod, fel dwi'n dweud, rhyw bolisi heiarnaidd bod angen cyrraedd ar ryw safon benodol o'r Gymraeg, na dyna fydda'r ffordd gywir ar yn cyfar ni. A be da ni wedi wneud fel cyngor ers i'r safonodd ddod i rym yn 2016 ydy datblygu mewn ffordd reit raddol a bwriadus polisi o anogaeth a chefnogaeth a rhannu negeseuon cadarnhaol am werth y Gymraeg, am ei phwysigrwydd hi o fewn yn gweinyddiaeth ni, a pwysigrwydd hynny wrth gwrs wrth i ni fod yn gwasanaethu poblogaeth o siaradwyr Cymraeg yn lleol. Wedyn, be mae hynny'n olygu wedyn, wrth gwrs mae gennym ni, yn unol â gofynion o safona, mae gennym ni bolisi iaith, mae o'n delio efo'r elfen o fod yn ymwneud efo yn cwsmeriad ni y boblogaeth yn leol, ond wrth gwrs hefyd wedyn yn adlewyrchu yn gweledigaeth ni ar gyfer yn gweinyddiaeth ni a defnydd mewnol o'r Gymraeg. Wedyn mae hynny fel petai'n gosod, swn i'n dweud, y meincnod neu'r sylfaen, ond be da ni wedyn wedi wneud fel tîm polisi, dwi'n ffodus o arwain tîm bychan o swyddogion polisi a hefyd tîm o gyfieithwyr. Be da ni wedi bod yn wneud wedyn mewn rhyw ffordd, fel dwi'n dweud, graddol cyson, ydy cyfathrebu efo'n cydweithwyr ni, y disgwyliadau ohonyn nhw, ond ella'n bwysicach gwerth y Gymraeg, dwi'n meddwl fel sgil
o safbwynt i datblygiad personol nhw, a hefyd wrth gwrs wrth i ni fod yn darparu gwasanaethau. So mae gennym ni amryw o strwythurau mewn lle, rhai ohonyn nhw yn fwy meddal, a dwi yn teimlo lle na rheini ydy'r rhai da ni yn bwysleisio ac yn canolbwyntio arnyn nhw ar gyfer bod ni'n sôn dod y pobl efo ni. So mae gennym ni nifer o ymgyrchoedd gwahanol da ni'n gynnal fel tîm, fod yn rhannu gwybodaeth, gwneud disgwyliadau, gofynion y safona ag ati'n glir. Ond eich hefyd wedyn yn y cefndir, gosod pwyslais ar gydweithwyr i fod yn bencampwyr hefyd dros y flaenoriaeth hon. Da ni'n ffodus iawn erbyn hyn bod yn heinaich ni o reolaeth i gyd wedi'w llenwi a siaradwyr Cymraeg hyderus. Mae hwnna'n rhywbeth eto sydd wedi digwydd dros amser o ganlyniad i bolisi recriwtio a dyrchafu hefyd o'ch chi tyfu yn pobl yn hunain. Wedyn mae uwch arweinwyr hyd at haen, swn i'n deud, bron a bod cyrraedd rheolwyr canol i gyd yn siaradwyr Cymraeg ac wedyn yn genhadon wrth gwrs dros y weledigaeth hon wrth i ymwneud nhw wedyn â staff. So ia, dipyn o strwythura, perchnogaeth yn un pwysig, bod staff yn gweld pwysigrwydd a gwers y prosiect yma ac wedyn yn hyrwyddo hynny efo cydweithwyr. A mae rhaid fi gydnabod hefyd o'ch chi rôl yn arweinyddion gwleidyddol ni hefyd. Da ni mewn sefyllfa ffodus sefydlog ers rhai blynyddoedd rwan lle mae'r gefnogaeth yn bodoli ar y lefel ucha a wedyn dros amser dwi'n teimlo yn cael ei adlewyrchu o'ch chi yn nefnydd a gweinyddiaeth y corff. Ond dwi'n meddwl i gloi na be fyswn i ddweud ydy mae wedi bod yn broses hir, yn broses graddol, evolution, not revolution, eich fel sa'r Sais yn deud, ond ia, rhywbeth sydd wedi digwydd yn eitha naturiol, a da ni yn teimlo na dyna yr arddull sydd wedi bod fwy addas ar yn cyfar ni eto i adeiladu ar yr ewyllus da yna sy'n bodoli. Oedden sy'n sôn fyna am hyder ieithyddol staff a bod hynny yn her ar angen i godi hyder. Mi fyddwn ni'n clywed gen Donna o'r ganolfan dysgu Cymraeg wedi'r egwyl. I baraddau mae yr cyfleoedd yna i gydweithio efo'r ganolfan yn cynnig cyfleoedd i oresgyn yr her hwnnw. Dwi'n mynd i heiro Donna, mae cydweithio efo'r ganolfan ddysgu yn hollol greiddiol wrth gwrs i fod yn datblygu'n hunan. Wrth gwrs, mae'r polisi recriwtio'n un peth, ond da ni'n cymryd o ddifri yn dyletswydd a'n cyfrifoldeb i fod yn datblygu magu hyder ymhlith yn cydweithwyr. Eto, dwi'n meddwl mae hwn wedi bod yn rhywbeth graddol. Mae diddordeb yn staff ni mewn hyfforddiant yn rhyfeddu fi, mae'n cynyddu bob blwyddyn, ond arbrydiau yn gallu bod yn heriol trosglwyddo'r brwdfrydedd a'r awydd na i fod yn bums on seats, fel sa'n ni ddeud, bod pobl yn dysgu Cymraeg. Ond dwi'n falch iawn o ddeud yn ddiweddar o ganlyniad un ymgyrchoedd ni'n fewnol, da ni wedi llwyddo i dreblu y niferoedd sydd yn dysgu Cymraeg o fewn y sefydliad, a mae'n diolch ni'n enfawr i'r ganolfan dysgu Cymraeg am fod yn cynnal y dosbarthiadau yma ar yn cyfar ni. Be dwi'n gweld fel cam nesaf, fel cam nesaf ni ar y siwrne fel petai ydy, canolbwyntio ar yr cydweithwyr di-hyder hynny. A dwi'n sôn am siaradwyr Cymraeg hyderus yn hyn sydd ella'n teimlo nad ydyw sgiliau calad nhw ella, sgrifennu, cyflwyno ac yn y blaen ella bod yna waith i fod yn datblygu hynny, a dwi'n croesawu y ddeialog barhaus sydd efo'r ganolfan ar sut allwn ni fod yn cyfarch yr angen yna o fewn yn sefydliad ni. Diolch i ti. Mae arweinyddiaeth yn thema amlwg sydd wedi dod allan wrth rando ar bob un ohonoch chi. Mae ganddo ni gynrychiolaeth o Lywodraeth Cymru a Llywodraeth leol yma. Mae ganddo ni gyfraith naturiol sydd â bwrdd. Falle allwch chi sôn chydig yn fwy am pa mor bwysig ydy gael yr arweinyddiaeth gadar yna ar lefel gwleidyddol, ond hefyd, oedd ti'n sôn dylan am yr uwch wasanaeth sifil, yr elfen weithredol honno. Mae'n holl bwysig yn rhannol oherwydd dyna'r bobl sydd mwyaf gweladwy o fewn sefydliad mawr. Felly, yn credu dyna'r peth mwyaf arwyddocaol. Be ni'n gweld sydd wedi newid yn y blynyddoedd diweddar yw mae pob cyfarfod yn dechrau yn Gymraeg.
mae yna rhywfaint o Gymraeg yn cael ei siarad yn ystod pob cyfarfod. Doedd hwnna byth yn digwydd o'r blaen. A mae rai fi ddweud, Mark Drakeford oedd un o'r bobl nath wneud hynny. Dath hyn o'r Cabinet Llywodraeth Cymru. Dechreuodd y cyn brif weinidog i gydeirio cyfarfodydd yr Cabinet drwy wneud pob peth proses yn Gymraeg. Hynny yw, ac awn ni'n mlaen nawr i'r eitem nesaf. Fe fydd y gweinidog dros addysg yn trafod hyn. A doedd dim Saesneg cyfatebol. Felly dyna'r fath o beth sydd wedi bod yn digwydd, a mae'r ysgrennydd parhaol yn gwneud yr un peth. A mae pawb arall wedyn yn dilyn. Mae'n naturiol bron. Gwych. Dwi'n ymwybodol, mae yna arwydd wedi mynd i fyny yn nodi bod ni yn nesau at ddiwedd y sesiwn yma. Dwi yn awyddus i roed cyfle i chi ofyn ambell i gwestiwn yn sydyn o'r llawr un panel ni. Felly os allai ofyn, os ydych chi'n ysu ofyn cwestiwn i unrhyw un o'n haelodau ni i godi eich llaw, a fe wnawn ni drio dod â meicroffon atoch chi mor gyflym a phosib. Neb eisiau bod y cynta, mae'n amlwg. Mae ganddo ni gwestiwn yn fanna. Diolch i ti, Sian. Allai jyst ofyn i ti nodi dy enw di a falle pwy wyt ti'n gynrychioli. Diolch. John Walsh ydw i, Bwrdd yr Iaith Gymraeg yn Nilyn. Mae gen i gwestiwn ynglyn â'r safonau. Maen nhw'n gymhleth iawn ac yn hir iawn. Ydy hynny wedi creu anhawster gyda gweithredu'r polisi iaith yn y sefydliadau gyhoeddus? Ti eisiau mynd gyntaf, Dylan? Wel, chi siarad un o'r draftwyr y rheoliadau. Nawr, os gael dweud, mae yna wahaniaeth rhwng rheolen bod yn hir ac bod yn gymleth. Nawr, mae'r safonau'n hir, ond byddwn ni'n dadlau bod nhw ddim yn gymleth. A mae'r ffaith bod nhw'n hir yn helpu, oherwydd maen nhw'n dweud dyma beth i chi'n gorfod wneud. Rhaid i chi, you must. A mae'r ffordd o'n i wedi drafftio nhw yn cael mae'r iaith fel na mae maen nhw wedi cael ei drafftio mwy na lai fel hawliau. Felly mae'r rhan hynny fi'n credu'n gweithio'n eitha da. Nawr mae'r ffaith bod na gymaint ohono nhw yn golygu bod angen bod yn ofalus bod ni'n cydymffurfio â nhw gyd, a mae rhaid cael systemau clir i sicrhau bod popeth yn digwydd. Ond fi'n credu bod mae'r manylder yna yn golygu bod yna lot llai o sefyllfaoedd lle mae yna ansicrwydd ynghylch be ni'n gorfod wneud. Harold, ti'n dod yn sydyn, a wedyn dwi'n credu y bydd rhaid i ni ddod i derfyn. Diolch i ti, Chris. Ie, dwi wedi fy nhwytho yn y maes hyn, felly falle nad oes gen i'r persbectif gorau. Ond bydden ni'n dweud bod nid yma'n cychwyn yw'r safonau o ran yn sgwrs ni efo'n staff ni. Da ni'n cychwyn efo ymwybyddiaeth ieithyddol, diwylliannol ac yn y blaen. Mae'r safonau bron yn waelodlyn draw fancw, a mae angen i ni drosi hynny mewn ffordd glir iawn, fel bod staff yn gwybod beth yw'n disgwyliadau ni ohonyn nhw yn y ffordd maen nhw'n gweithio gyda'i gilydd neu gyda cwsmeriad allanol. Ond mae yna broses mae angen i bob corff dwi'n credu i gymryd mwyn gwneud nhw yn bethau hollol ddealladwy i'r rheini sy'n siarad Cymraeg neu ddim yn siarad Cymraeg. Felly dwi ddim yn gweld y drafftio neu'r safonau hunain yn gymlethdod. Tasgu ni fel corff yw gwneud o'n hollol ddealladwy ac yn glir ein staff ni. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni chydig funudau dros amser. Gai ddiolch i chi fel aelodau am eich cyfraniadau. Dwi'n credu y prif neges sydd yn allan o'r sesiwn yma i mi ydy pwysigrwydd dod ar gweithlu gyda chi ar y daith a'r angen i falle i edrych i fynd tu hwnt i'r safonau a tu hwnt i'r dyletswyddau sydd wedi'w gosod fel nes di ddisgrifio fel isafswm. Mae yna baned, fyddwch chi'n falch o glywed ar eich cyfer chi. Os gai ofyn i chi
fynd trwy'r drysau cefn yma, ac wedyn troi'r chwith lle ddeithoch chi mewn beth cynta'r bore yma. Mi fydd y sesiwn nesaf yn dechrau yn brydlon am 15:15, felly mae ganddoch chi rhyw 4 munud ar 20 gan gynnwys y daith i nôl y baned. Felly fe wnawn ni weld chi nôl yma am 15:15. Diolch yn fawr iawn a diolch i chi.